Bonsoir à toutes et à tous et merci de votre fidélité au programme de Savane TV, notamment au Flash Info. La fête marquant la naissance du prophète de l'islam, le Maouloud, sera marquée dans la nuit d'aujourd'hui à demain, de ce lundi 18 octobre à demain mardi 19 octobre. Donc, c'est pourquoi le ministre de la fonction publique, du travail et de la protection sociale, Seni Ouedraogo, a précisé par voie de communiqué de presse que la journée du mardi 19 octobre 2021 est chômée et payée sur l'ensemble du territoire national burkinabé. Le président du Faso, Roch Marc Christian Kaboré, et son homologue nigérien Mohamed Bazoum ont eu un tête-à-tête ce matin même au palais présidentiel de Kossiam, à l'issue duquel les deux délégations ont échangé sur les relations entre les deux pays, la situation sécuritaire dans l'espace sahélien et le renforcement de la coopération entre le Burkina et le Niger étaient au centre des échanges. Au terme de leur discussion, les deux chefs d'État ont reconnu la nécessité de conjuguer les efforts pour gagner en efficacité dans la lutte contre le terrorisme. Ils envisagent la mise en place d'une commission mixte en vue de suivre les décisions prises par les deux pays. Pendant ce temps, il est question d'attaques terroristes du côté du Niger, non loin de la frontière avec le Burkina Faso. Une attaque terroriste intervenue hier et qui a coûté la vie à trois policiers nigériens. Les agresseurs sont des individus armés non identifiés arrivés à bord d'au moins quatre pick-up et des motos. Après avoir détruit l'antenne téléphonique de la localité, les assaillants ont attaqué le poste de police avec des tirs. Le bilan fait état d'également sept blessés, des moyens roulants brûlés et du matériel emporté. Selon des sources sécuritaires, un détachement du G5 Sahel est arrivé sur place dans la nuit, mais les assaillants étaient déjà repartis avec leur butin. Le président ghanéen Nana Akufo-Addo, président en exercice de la CEDEAO, a échangé hier avec le président de la transition malienne, le colonel Assimi Goïta. Les échanges ont porté sur l'état d'avancement du processus de sortie de crise. Assimi Goïta a fait un plaidoyer sur les défis de son pays, notamment l'insécurité, les chantiers de développement enclenchés et les assises nationales en vue. Concernant l'affaire Wagner, Assimi Goïta a indiqué qu'à ce stade, rien n'est signé avec cette société militaire privée russe. La CEDEAO a rappelé aux autorités de la transition malienne le respect de la tenue des élections présidentielles en février 2022 au bord du Djoliba. C'est tout pour votre session de Flash Info que nous avons eu du plaisir à vous présenter. Bonne suite de programme à toutes et à tous. D bara pʋʋsem be ne yãad pʋʋsã y fãa zaabre Savan TV gɛtba d na n kẽed kiba koɛɛsa pʋga tɩ yaa wakata la wotone n tɩ wilg yãmba tɩ yaa rũnã yʋnga la lislaam bas wʋsgo na n tẽege nabiyaamã rogmã wotone. Dẽnd yaa tẽn wã yʋngo na n vẽk beoogo talata la gãana wotone. Yaa rẽnda tɩ minis ning n geta tʋm-tʋmba yelle la gos ne tʋm-tʋmba yelle, professeur Seni Ouedraogo b yiis moon koɛɛg n wilgi tɩ beoogo talata octobre kiira piig la wɛ wotone. Yaa férié pa tʋmde la gos neerã na n yao gos ne nug tʋm-tʋmbã. B lem datame tɩ n tʋmd b mens wã me kell n maan wotone tɩ yaa Burkina Faso pip lapa fãa pʋgẽ la b yãk noorã ne wotone. Président du Faso, Roch Marc Christian Kabore, ni Niger tẽngã taoor soaba Mohamed Bazoum b sega taab rũndã yibeoogã n na n gese tẽmsã yiibã zoodo n yaa to-to la b leb n gese b sãn na n maana to-to n zab ne tãnsoab wẽnsa wotone. Tẽmsã yiibã nanamse n sõs ne taab loogr poore b poorẽ dãmbã na n sega taaba n tʋme n tũ ne tẽmsã yiibã Burkina Faso ne Nigɛre zooda wɛɛngẽ wotone. Tẽmsã taoor dãmb b yiibã b gomame tɩ yaa tɩlɛ tɩ bãmb naag taaba b sodaas wɛɛngẽ, b tõod wɛɛngẽ ne sẽn wẽnd wotone n zabe ne tãnsoab wẽnsa wotone. La wilgame tɩ b na n zĩnga sul sẽn boond tɩ commission mixte, Niger dãmba ne Burkina rãmba n na n get wakat fãa zooda sẽn kẽnd to-to n paame tɩ tẽmsã taoor dãmba. Tɩ so ning sẽn na n kɩt tɩ na fɛ Niger ne Burkina Faso nin-buiidã fãa. Yaa wakat kãnga la d wʋm yaa tɩ tãnsoab n wẽnsã b kẽ Niger n tʋm tɩ nar wotone tɩ b kʋ polis rãmbã tãabo. Yaa Niger ne Burkina Faso torga sẽne wotone bũnigame tɩ b wa ne mon-bilsi sẽn yaa pick-up rãmba, 4x4 rãmba ne montɛ wotone n wa zĩigẽ wã n sãam nug n bãnga antɛne kẽnga. Rẽ loogr poor mosã b na n tɛg n wẽ polis rãmbã zaka. Mikame tɩ polis rãmbã tãaba kaalmã loogr poore neb a yopoe n paam sãn pɔg wotone. Tãnsoab n wẽnsã b leb n looga ne teedo sẽn wẽn wa bõn-kẽnse ne teeda taab wotone. Sã ne vẽenem d sẽn leb n paame n wilgame tɩ G5 Sahel la soda sullã b yi yãg-yãge n kẽng zĩigã pʋgẽ wotone yʋngẽ la tɛg n mikame tɩ nin-buiidã be far pʋgẽ tɩ tãnsoab n wẽnsa me b ra paamame n zoeeme. D na n wilga yãmb tɩ Gãna tẽngã taoor soaba Nana Akufo Addo n yaa CEDEAO wã sullã tẽmsã naam sẽmsã nanamsã taoor soaba b sega Mali tẽngã naab wotone colonel Assimi Goïta n na n gome Mali naamã zãnna nanda yell wotone. Yaa beene la b gom yã b na n maana wãna tɩ démocratie yaa bas yarad naam a leb n wa Mali wotone, la b na n leb n waana wãna tɩ tẽngã meeba a kẽng taoore tɩ b zab ne tãnsoab n wẽnsame tɩ nin-buiidã paame laafɩ. Yaa zĩ-kãngã la Assimi Goïta wilg yã tɩ tʋʋm bãmba fãa bãmb be b zutu la bãmb data wakato n paame n sogl fãa tɩ vɔta wa kẽ sʋk tɩ yɩ laafɩ. Zĩ-kãnga d wʋmame tɩ b goma Wagner yelle la Assimi Goïta wilgame tɩ bãmb nan ka maane nug tikri ne Risi société ning sẽn so a menga n tõe n wa sõng bãmba tɩ bãmb fãag b mens n yi tãnsoab n wẽnsa nusẽ wã wotone wã. La CEDEAO tẽnga tẽmsã taoor dãmba b kell n tũnga beene na n wilgi Mali tẽngã taoor soaba Assimi Goïta tɩ bãmb datame tɩ b kell n yalse vɔta février Q 2022 wã sẽn wate tɩ b ra pĩnd n gãnega wotone. D pʋʋsi la barka kelg sõn la g sõng Savane TV antenne dãmbã zutu. Wẽna leb n kõd wakato.